Ngangwini konomi ngosha. Kona letinye letasala. Masitsele kuphi ngosha. Hey loliwe sitimela ngosami asisaqimi sesiduma waya manje sitimela ingomphelile ayikhona sanibonani bangcwele ngiyanibingelela ngimfundisi wenu ngephasika iGood Friday ngosami bajakiwe labanyenti kepha nini la bakhona lengathi batawusuka labo zakwe futhi ngepha ngibonga lokuthi ndla bangcwele ngifuna ukuthi bangizalane njengoba ningibona ngimetulu nje ningamangali ningabuke siphambane lamva kwami bese niyangikokotela ngicabanga ukuthi nami ngifuna ningikokotela tipikile tasebhili lithi ngicela thibe kancane ngifuna lokubazana ukuthi nginendele imilikili namuhla ngenikhombe lokhu ukuthi ngemthandazo nangekuzila ungakhona nawe ukuthi ube nalamandla lawo bekanawo simakade ngifuna kontani bangcwele ngifuna kuphapha ke ngishone etulu ngiphume ngesilingi ngifethinya ngaphandle bese nina njani niyasiklima nifaka imali ke nifaka imali niyanikela ngoba iGood Friday ngiyahla ngeGood Friday ngitawela njalo ke bangcwele ngifuna ke kuphapha ngesilingi ningibone ke ukuthi nami ngimfundise ngisenginawo amandla lawa kade anawo simakade mhlawumbe angake indoda uthi usandisa uve usithelelele wayini ephasika sive sinatha ndoda jathi ngeke undize waya ungasabuyi uzothela ngibani ngomile ngiyaqemba manje undize uthelile no hayi man kobe man yebo shimelani kuphelele mnethu ulethi zoba ndoda zoba lindo wena olright bangcwele ngegama lika Jesu ngitawuzuba ngathi kudzala uma mina ngithi ke ngithathe Jesu nini nithini nithi haburukwa bese ngiyandizanga olright babe uNkulunkulu lophila kodwa ibuntala usanta labosha masha ubamba libonda lapha kaBhanda kuyabanda bathanza libonda banabhanda yebo uNkulunkulu lophila ngithathe simakade haburukwa wena simelani ke futhi kumane ngidonse mani kotliwa zoba nakungakho haburukwa ayiziyendile simelani ngibambe kahle phela ngathi uyashelela nje phela nikubambe ngempahla ndoda yashelela phela wemnethu asikayicabangi ukuphela phansi umuntu utawehla njani manje la kufuna lokuyekela phela angathi iJesu hayi man sitawehla njani manje ngicabanga kodwa bazalana balindile phela lokuyekela ungangiyekeli wena watu wena man yeni ngomashambani anja nakafika sembeni somngcwaba mashonda utovuka manje yanya wephili mfundisi mvuka sideshe phela asikuhlabe iphelile imilikeli